production. Uria wari minista wa urimi na ndithia Mithika Linturi naugite kuri na ugwati bwa ndwaa inene ta ya mwaka jwa 2007 na 2008 gukujirwa kethira siasa cia Kenya igetira au cietirite. Ni aritite mukana kiri ambunge na kubaromba gutigana na siasa cia kwenda kuithia Kenya. Linturi aritie kiri mambura ja gikundi kia Zoe na aria atariritie kiroto kiawe kia gucwa ungavana bwa Meru kiri kithurano kia mwaka jwa 2027. Dennis Mugendi ni agutwathirira nkuruki. Mithika Linturi, uria arari minista urimi, akinyite kambini ya ACC Kanuni Igembe South, kiathone gia Zoe gia kwiana ntigwa na baria batiguciumba into bia kwambiria ngugi, birio mbeu cia kwanda, matangi ja ruuji na bingi. Na agwetete bukai bwegie siasa iria ciitite na mbere nthigurune ya Kenya, na kuuga citina mwerekera jumwega ni cigwikira thiri ugwatine, untu atongeria bario abunge na bau bangi babatiritwe ikumenyera nthiguru itacoke ndwene ta iria yari ku. Mambo ya siasa saa hii tuachane na ile mingi ya kuchoma nchi. And as leaders, we have the greatest responsibility to bring the temperatures down. It is not necessary. It is not worth anything to continue bickering, making a lot of noise, fighting one another when we have an opportunity to serve the country. So let's concentrate na ile mtu kazi alipewa nayo, na tujue ya kwamba nguvu inapeana na mwananchi. Nguvu inapeanwa na nani? If kama nguvu ingekuwa inapeanwa na wabunge wachache, we would have changed our electoral system ili tuwe rais anachaguliwa kwa ofisi ama kwa boardroom ama naibu yake ama mwingine. But as long as tulipiga kura, wacha tufuatilie Kenya, sababu tuko na katiba, tuheshimu maofisi yale yametengwa na katiba. Na kiria kirio ni atongeria baitire akari ngugi, na ngerekano ni ta iji kuthithwa ni gikundi giti kia thirikari gia Zoe. Thaa ii ti thaa cia siasa, kura iciaringirwe 2022, kura ingi ikaringwa 2027. Wananchi ba Kenya bena thina inyingi muno. Iita riri ti iita actually ria kwaria siasa, iria kwaria ria kuritira wananchi ngui ya ngui ukwona ikiritwa ruari. Kiango, ruari kingwa kwira tweane about, twina checks cia, tukunengana checks cia about 15 million kiri group mwanya mwanya. Tukaria tu group 25, na tuonthe tukunengera million 15. Na bibi biti utara biria turite into bia biashara, kuma into bia saluni, into bia kutuma. Today we are happy because we are going into the planting season. I am happy that along other things that you are doing, you are going to give these people maize to go and plant for them to be able to get food. Dennis Mugendi, Weru TV, kambini ya ACC Kanuni, Igembe South, kaunti ya Meru.